Bandu bebere kami pengarapen ras riahna. Adi aku, enggo me enda dung arih-arihta, uga nge enda petenahken manguda kai nindu kerina, enggo me enda dung ku ban turi-turinna. Jadi, uga gia ndai pengerana turangndu, ai ban keleng nang atena ngenen kam ai. Artina, ia labo lit alasan geluh enda sinik-sinik bage ia. Ari seh tenah kerja turang e, la terban reh, la terban aku reh turang ningen. Bage ia. Jadi sinik-siniken labo dung. Ai em sitik kerna turangndu enda ndai, bage nina. E maka pagi paribun begikenndu e. Tah kai ka pagi jah jungut-jungut, ai gengken ka. Solna mamandu ndai pagi kerina, itenahken ku paribun e. Itenahken. Ai kami ku Perangin-angin enda, ia ngasaku pe pitu sundut ma peltep-peltep. Ai berundu ena gundari bage ia, Perangin-angin kami ena. Ai bage ia, maka mamandu ndai pagi kerina ras turangndu ras bibindu Cingkes, reh ka nge pagi ku paribun. Ai maka tah kai-kaina pagi, ya salah aku, bi salah aku man nindu pagi, bage me dia. Jadi, selanjutna, adi enggo erjabu kempu enda, kaina duana harus sehatna, ma bage pengarapen. Harus sehatna. Dangen nina mama tua, hanya lit telu. Pagi nakku, ai meken, ola nai min bage ndiriken. Gia la jumpa ras mama nakku, ingen impalndu e kerina. Walau pe fotokopi undangen, gelah seh kami merekenca man impalndu nakku ya. Menggo nakku ya. Sebab enda pe mama tua memang sehat, tapi mami lang. Adi mama tengah nggo tah sendiri lanai rumah. Jadi aku pe tempa-tempa. Kusungkun unda, gua nge unda. Me ku Cingkes ndai kita ningku. Ih, la ka kueteh turang, ise kin si erlakon nina. Jadi kudahi ka kempu ku mesjid, gua nge demun ningku, la ka seh kata man kami mama nina. Ih, ise kin enda si reh ningku man kakatua, pe katakenna beberenda, oh wajar, ia pe tuhu kurang sehatenna ateku, bage saja nge enda. Jadi bage bebere mamana, gia mama nca seh, gundari paksa enda, ola ukur sangkut, bage ka kin nge maka kita mejuah-juah. Selamat kam perjabuken kempu kami, ras deh rejekindu, man kam kempu kami pe, adi kam nderbih enggo pasu-pasu, inget kai pedah Dibata si bas pendeta nari, e saja baba ku jabundu, maka jabundu pe bage langgeng seh sampe anak cucu. Mama. Kam man bere-bere kami, si dilaki si diberu. Kai dalanna kami mengucapken selamat e mekapen? Kerna kempu kami dari kitik-kitik enggo pebelin-belinndu ras enggo isekolahkenndu terakhir pejabundu. Em kami mengucapken selamat man bandu. Tambah tolena pe la terjenget selamat e ngenca. Ertoto ka kami segelah. Kam cawir metua man penggurun kempu kami si dilaki si diberu. Tambah tole pe si harapen kami, banci kam iarapken kami nampat-nampati kalimbubundu e anak beru kami i bas kerja kami puangndu Tarigan mergana. E maka ning kami seterusna, semoga panjang umur ras banci kam ngadep-ngadep kempu kami si langa erjabu. Man bandu silih kami ras turang kami, amin pe melala ndai pedah-pedah, ola sangkut ukurndu. Enda kerina muat si mehuli man bandu silih kami ras turang kami. Rah man bere-bere kami duana, Sembiring mergana rah Wina, adi pedah ajar kuakap enggo mbeluhen kam, kam sekalak guru. Adi kata Dibata kuakap kam jago, sebab kam guru KKR. Jadi ate kami ngatakenca, ola min pagi sempat Sembiring mergana e bandu jadi guru anak KKR-ndu. Jadi bahanlah ia jadi temanndu ngajar KKR. Em ca banci kata si bereken kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Man kam bebere kami duana, Selamat kam pejabuken anak, man kam kempu kami duana. Selamat kam menempuh hidup baru, jumpa anak dilaki ras diberu. Jadi, ari enggo kam pasu-pasu nderbih, kempu, balah e pegang bas kegeluhenndu. Adi rubat mbak si mehuli labo dalih, jadi bage maka tengteng. Jadi kataku enda kata tambahan, apai ntah si nambahisa. Kam kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami, terus puang ni puang. Jenari kataken kami man bandu, man senina kami, man agi kami, nande Wina ras bapa Wina. Selamat kam i bas pejabuken anakta, nak. Malem ateta. Sabap mulai bas rebih nari, enggo kita meriah ukur, bas dalan pasu-pasu pe, enggo dung erdalan alu mehuli, bage pe terus ku adatna. E maka man kami, ning kami man bandu, selamat i bas pejabuken anakta. Sehat mejuah-juah kam. Nah, cawir kam metua man penggurun anak-anakta ras kemputa pagi kerina. Jenari man bandu anak kami, si Wina, bage pe kela kami, Sembiring mergana. Nterem kal kami ndai jenda, bibindu, nakku. Tapi berketingken wari pe enggo melawen, sada kami si ngerana nina. E maka ning kami man bandu, nakku, terlebih kita sada pendahin. Jadi bagi nina ndai si enggo ngerana ndai, bagi pe nina pandita, ula tadingken pelayanenndu. Terusken i ja kam pagi erdomisili, lanjutken pelayanan KKR-ndu. Jadi bagi kata kalimbubunta ndai ka ndai, ula ka kariban kam, kela kami ka jadi guru. Guru danak-danakndu. Jadi murid. E ka pagi bandu jadi muridndu. Kam si enggo mengerti, lebih paham kam, karena kam sekolah, kami sekolah pe labo. Jadi bas si lebih banyak pengalamanndu. Ning kami, nandaindu kerina si beru Bangun ras pe si beru Bangunken, selamat kami bas menempuh hidup yang baru. Sangap. kalak man banta. Ngayuken ninta, jujuri Dibata, berena kalak man banta. I bas paksa enda, maka kita ndalani acara, walau gia langa dung, tapi ibereken denga gegeh ras kesempaten man banta. I bas enda, man kam kalimbubu kami, bage pe ras puang kami, puang ni puang kami, i ja kalimbubu kami, puang kami, ni puang kami. Enggo melala kal iberekenndu kata pedah nandangi kami anak beru, anak beru menterindu. Cidahken atendu kelengen nandangi kami. I bas e, la kal kami ngasup bagi mama. Mulihken pedah-pedah e. Maka kami anak beru menterindu, anak berundu, ertau-tau man Dibata, maka i ja dengan nari lebe sehat-sehat kam kerina, murah rejekindu, alu bage pagi, kata paksa kami bere-bere tenah, bagi ukurndulah ketenahen kami pagi dengan nari lebe. Enda me kata pengalo-ngalo, kata ya, katandu si ampun kami, anak berundu, anak beru menterindu. Ia mama, enggo erlebuh kerna impal kami beru Ginting, anakndu tah pe kempundu. Ning kami anak berundu, tedis kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana. Asa kai kam kalimbubu kami Ginting mergana, iahkenndu mami turangku kami. Subuk kam biak senina, sepemeren, separibanen, sepalentukur. La ketadingen mami anak turangku. Tedis kam kerina nehken sokap-sokap nandangi impal kami man pertoyonna, pajabuna pagi. Cile merupa, labo pernah aku tergoda. Kena mabi. Cai kam malo-malo, mama. Iya. 1000 kalak. Ya, eja kam kerina. kerina kalimbubu kami Ginting mergana. Iahkenndu man turangku kami, pernubuhken anakndu tapi kempundu. Tedis kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana. Subuh kam biak senina, sepeperen si perban pertukur. La ketadingen mami turangku kami. Adina harta labo sukaten, metamindu e ma biring, em si kuhagaken. Kena kal ngenca labo lit dua, kena kal ngenca si ngiani pusuhku. Arenda kam mulih, arenda kam mulih, Mami, arenda. Arenda kam mulih, iya. Kena kal ngenca la lit dua, kena kal ngenca tenggelam pusuhku. Iya, iya, ja ndai kam kalimbubu kami Ginting mergana kerina. Ja kam mami kami, turangku kami. Dauh tuhu perdalan, enggo mbelang kal kutaku sian. Labo lit pernah jumpa si bagi kena. Kena melias metami, em ateku jadi. Lala mecile merupa, labo pernah aku tergoda. Kena ma biring la lit dua, 1000 kalak gia bantu sambarna. Rupa mecile labo kuayaki, liasndu e ma biring, em si ateku jadi. Adina harta labo sukaten, metamindu e biring, em si kuhagaken. Kena kal ngenca la lit dua, kena kal ngenca si ngiani pusuhku. Kena kal ngenca la lit dua, kena kal ngenca si pepalem pusuhku. Hei, sikap-sikap kam puang kami, singalo bere-bere. Ja kam puang kalimbubu kami, singalo bere-bere. Hei, enggo erlebuh kena bere-berendu mama, kempundu pulang. Hei, sengken sokong-sokongndu, bunga benih nandangi bere-berendu tah pe kempundu. Man peteuna, man peteuna pagi. Nanggo man bandu, Kesah ku e nari ngenca tading bas aku. Singalo bere-bere, perninin ciken, bage pe tua, la ketadingen si perdemui kalimbubu kami Ginting mergana. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Biring, talu aku, aku enggo talu. Alasanken ateku keleng man bandu. Ora ate kai pe nindu labo kutogan. Mbiar kal aku, lanai lit dalan kuata. Ia, ia, e ja kam puang kami, singalo bere-bere, perninin, ciken bage pe tua, bage pe kam si perdemui kalimbubu kami Ginting mergana. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Kena kal ngenca ingeten. Hei, ersikap-sikap kam puang ni puang kami, singalo perkempun. Tarigan, Ginting, Tarigan. Aku sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Singalo perkempun. Kanggo itendu, lanai kal aku ngasup sirang ras kena. Erdue min ateku rusur manangi. Kanggo mandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em perbahanca adina ateku kam. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Ya. Ya, siap-siap kita, anak beru. Anak beru Ginting mergana. Man bandu, kena kal ngenca. Ya, ya, janda anak beru ndai kerina. Anak beru Ginting mergana. Terus ku anak beru menteri, bage pe anak beru Sibungkuri. Bage pe kerna teman meriah, impal kami beru Ginting. Talu aku. Ayo, ayo, ola lipat tegas, talu. Asa kai kita anak beru Ginting mergana, ku tengah kita kerina. Lalasapkenndu ateku keleng man bandu. Mora ate kai pe. Anak beru. Biar anak beru Ginting mergana. Bage pe anak beru menteri. Terus ku anak beru Sibungkuri. Bage pe kerna teman meriah. Sayang kal aku, sayang teman meriah man impal kami. Beru Ginting. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. tading bas aku. Em perbahan jadina ateku kau. Sayang kel aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Bere, aku enggo talu, ula lasamkenndu ate keleng man bandu. Ate Iya, iya, anak beru Ginting mergana. Adi anak beru Ginting, ligat, tepat, tepat. Biar kel aku lanai lit dalan kuata. Sayang kel aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku man bandu, yang ngenca ingeten pusuhku. Enggo itendu, lanai kel aku ngasup sirang ras kena. Erndue min ateku rusur mabiri. Man kita anak beru Ginting. Nanggo man Enggo banci la kita penambahi. Arah kalimbubunta Ginting mergana terus kuat. Tading bas aku. Nakan penambahi. Em perbahan Oh, oke. Iya. Ateku kam. Gua kira-kira anak beru, kotor kan segerina. Nyapal, turun ke arah kalimbubundu, Sembiring mergana. Iya, sekali. Bagungta emkana suku Sembiring mergana kina, asa kai Sembiring mergana, kai sinalolo mas ras anak beru, lagu si peduaken enda. Sikap-sikap kita kerina. Iya, sikap. Bagi sura-suranta. Tes, satu. Sikap kap kalu kami Sembiring mergana. Nungkir Sembiring mergana singalo lumas ras singalo ciken. Bagi janji-janjinta, ngeteguh si iket gelar akutna. Demi aku iting gelah nangtang si ngalah kue. Kusayangi, aloken aku uga litna, bage gia litna kelengku bandu seh kal belinna. Bere ribu temani aku asa metua. Enggo pe pagi metua, si kelengen kita duana. Aku sayang de Ginting, kam jantung hati mama Biringndu. Kam Iya, enggo habis Singalolu masa Singalolu Ciken. Iya, kita anak beru. Habis, lanai lit. Iya. Sabari gendrangna kam pergiwon kami. Hei, sue ras kata kalimbubunta, kita anak beru Ginting la mati ku tengah. Enggo, bage pe anak beru Sembiring. Hei, Singalolu Emas. La mati ku tengah, paya. La mati anak ku tengah. Enggo. Ya, putar sekali lagi. Putar kiri. Putar kiri. Ya, asak kam sembuyak kami. Ya. Jongkok, jongkok. Tau jongkok, tuk, tuk. Ah, iya. Hei. Ya, diri. Mundur kam, ya. Iya. Asak sekali, Pal. Iya, jongkok. Oke. Pelan, pelan. Mundur. Ya, bebas. Habis, gas. Perang candikan, ya, teruskan. Hei, gua kira-kira, Pal. Motorita mau begadang. Enggo. Ya, hei, bas gelar aku Ginting mergana. Baba bisa kami ngasup, ngasup. Pelanak kena pengantin enda. Hei, enda lebih kurangna kami anak beru Siang minta maaf. Hai salamen kena lebe nin tuang poto. Salamen kena. Nin tuang poto. Oke. Mengo mencile tuang poto. Ya, enggo banci kam kupalami. Mulih ia lengan ruben ia. Wow. Ya, ndi protokol. Bas permen kami si Wina ras anak kami Sembiring mergana, sangap kam pejabuken bana, jumpa si nangkih mayang ras si nutu. Bujur. Kita ndekah kal rembak jumanta. Natap-natap turang e aku rusur. Ndai turang Eri. Asa erdalan e aku nen, erdalan e. Mekuah kal ateku turang. I ja enggo bas wari si sendah kam enggo perjabuken permen kami e. Nambah kal kesehatenndu turang Ginting mergana. Bage ras Aida. Kami meriah kal ukur kami. I ja enggo erjabu permen kami ras Sembiring mergana. E mak permen. Aku pe kueteh nge beru Ginting merampit. Tapi perkuah, perkeleng ia. Ndekah kal kita sada sapo, Wina, adi la aku kusapo man, la aku pun mana. E maka kelengi kal jabundu ya permen. Ras mama Biring e, e enggo anakku ka Senauli. Ai man bandu mama Biring, ermau-mau suruhndu aku. Ai maka lit pagi panganndu ntabeh bere aku ya. Ue si ntabeh lah, adi la ntabeh la pala bere aku. Menggo ai, ingetndu ngai. Ai maka cawir perjabun kena, ertuah ba. Kam Sembiring mergana ndai kudengkeh ndai Kembaren mergana bage. Aku payo la payo bas aku lebe. Sebab adi Sungai Binge Kembaren enda kerina ersada arihna. La pilih ndobah. Maka bage ningku labo cidahken kinibeluhenku. Tiap-tiap Sembiring enggo kirana suraku anak beruna. Bibi nduah rumah beru Kembaren. Nandu. Maka Kembaren enda kirana lalap aku anak beruna. E maka ditambah sede, i ja kam jumpa ras beru Ginting. Beru Ginting e lit terkuan adi Sungai Binge enda. Beru Git nina, beru Ginting merbit. Angkandu kin e. Angkandu. Jadi maka angkandu ningku bagenda sitik. Adi Karo mergana, lit ka ia terkuan sakit Karo mergana. Me bage, adi beru, adi Ginting e, lit ka ia terkuan jenda, beru Ginting stres. Ai, kok kak dia beru Ginting stres nindu enggo angkandu. Sitik la pengteng, banci rikut ras buk negeri jergal nangkih. Ue, ue, sak nanengku beru Ginting menguku angka. Nini bulangku pe beru Ginting. Menguku angka. Telu kali bas Ginting enda la pindah dareh, lalap je, menguku angka ku beru Ginting e. E maka beru Ginting e bage ia. Ue, ngasup nge kam ngadapi sentah la. Ue, ngasup nge kam. Ia, adi ngasup kam, jadi kena nantah. Kena lemme. Ue. Ue. Ia, ai mengo mer pengaku kal bas pusuhndu kai ndai kusungkuni ngadapi beru Ginting e. Hah? Gua kin ninde, mama nge ninde, bengkila nge ninde, ntah bapa. Ue, aku jelas-jelas bage, walau pe kam Kembaren, adi jenda gua pe bapa ninde, di rumah pagi banci bengkilandu aku. Ue. Mengko jelas kal isi pusuhndu. Adi ku jelas kal isi pusuhndu, pudi wari enda ola pagi kudengkeh sorandu erjengil ras beru Ginting e. Berarti cakapndu e la tuhu. Enggo jelas la tuhu e. Berarti kami kerina si beru Ginting e enggo tokohindu e. Hah? Me bage? Ia, adi bage kin ia, ai kam pe enggo meteguh ukurndu, me bage? Melabu pagi kena rubat-rubat, me bage? Rubat pe lau dalih gelah muat si mehuli. Sitokanen pe lau dalih gelah tengteng. Nandu, jenari ndai ngalo kami perkembaren, emkap berembah. Maka reh nina teman kami sada dalanen, "Ai ja bas kami ngalo bas perembah enda? La ate kami malem la pesehndu man bandu." Kai maka bage? I ja bas wari si sendah nari, e lit pagi kerjanta Ginting mergana, ras teman asang dalanen. Kami kerina anak beru Ginting, terlebih-lebih bere-bere Ginting. Labo kami ngobah, labo kami dalan kami la reh. Cuman, ja pagi la kerindu, ras lit kerja kalimbubunta Ginting mergana, reh kam pagi, enda ongkosndu. Labo ola nindu kerna buena, niloindulah kekelengen ras kinirasadan tengah-tengah jabu Ginting mergana. Kataken kami, kam selamat pejabuken permen kami e. Jenda nari ku lebena tambah kesehatenndu, duana kam ras eda. Kerna bage ningku, lit denga permen kami dua nari. Si dua e betuh denga ia perhatianndu. Jadi bage me da, ersehatna kam bagi pengarapen, ula nari ukurindu si la man ukuren. Carandu segelgel nari enda kurang pendahingku kam duana. Tehndu keadaanku, uga aku. Jadi araplah kam maklum. Itehndu uga si mena arak-arakenku. Amin gia dendu aku mulih nderbi erkiteken kai bere-berendu uga rumah, turang. Enggo me itehndu uga bage turang ersehatna kam. Man bandu enda permen kami. Selamat kam pejabuken bana permen. Ula kam pagi rubat-rubat. Adi rubat pe kam pagi nindu inget perpadanenndu nakku. Gelah ula jadi medang perubatenndu. Bagem nakku. Kelengi jabundu. Ertuah bayak kam jumpa kam anak dilaki anak diberu. Bujur. Teki jabundu si mbaru bas wari si sendah permen bibina, makana kelengindulah perjabunndu. Aku lit ndai kudengkeh dahndu, nina ndai, tutus tendu erjabu nina. Adi ningku lang. Sebab kai maka bage, adi tutus teku erjabu nindu, banci pagi kedun ntah 3 bulan enda enggo ka sambarindu Sembiring mergana. E adi tutus ate erjabu. Ai makana bagem, keleng tendu perjabunndu, tutus tendu ncari, kelengi ulihndu ncari e. Bage enda ia nande Ginting. E makana kam pe nande Ting, saring kata bengkilandu ndai lit belas-belas kata beru Ginting nina. Adi lit nina bage dahndu beru Ginting e terpaksa tami-tami sapu-sapu suruh gurungna. Adi la bage enggo kari merawa-rawa banci pagi melinang takal Sembiring mergana. Sulah budak jadina. E maka ola bage. Kami kerina beru Ginting enda melias metami. E makana bas sada enda, ia, sikeleng-kelengen kam pagi, ersada rusur arihndu. Jenda nari pagi ku lebena mungkin saja enggo seh undangen man bandu. I ja pagi kerina ertenah si kade-kade si belang metelem bas wari si sendah enda, ai ja pagi kam enggo dapat andel. Enggo kam reh, bas enggo seh undangen man bandu. Ma bage nande Ginting? Ue nande kujoka kuding jarenda enggo ia re. Ai ma bage nande Ting? Ula pagi bandu sempat sulah takal Sembiring mergana. Ergedang lalah pagi bandu ia, ola pagi ergendekna. Enda dahndu lit nina tua-tua si dekah, adi kita lawes erjabu, lit berekenna pedah-pedah. Ai pedah-pedah enda pagi nande Ting, ai ingetndu pagi, ya, babandu kal pe ku jabundu. Enda lit nge enda si kua, beluh kai erban anding-andingen. Ola ndigan pe kam pagi rubati ras metua nande Ginting. Bajenari kam pagi ngaloken tadingen. Bujur ras mejuah-juah aku peterjang bagenda ngenca kata si gendek enda. Enggo kam pasu-pasu, sekalenda ndungi peradatenndu. Jadi bas si e kerna kata telah ras pasu-pasu enggo melala ialokenndu. Jadi kami pe bengkilandu kerina, E labo ersada-sada, baik si la reh pe ras kami si jenda pe kerina enggo ersada arih kami, kami notoken perjabunndu gelah malem atendu seh sura-surandu. Adi kerna ndalanken perjabunndu, tentu kam duana arih-arih bagi kata si erlebe ndai. Jadi aku pe bage ngenca erbelas, selamat menempuh hidup baru kam, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kami selamat kam menempuh hidup baru. Jenda jem kari maka tehndu uga nina erjabu ndai, adekku. Jadi i bas si la kari ikerindu, melala kami seninandu i jenda temanndu arih. Jadi radu ras kita ndungi kerna kerjanta, kerja kalimbubuta, ula kari nambah anak beru, urak si erdahin. E makana ertoto kami, jumpa kam anak dilaki ras si diberu, kelengi ulihndu ncari. Bujur. Selamat man mama ras mami, kam njabuken agi kami. Ersehatna kam, murah rejeki, kamlah pagi si ngajar-ngajari i bas kehidupan kami. Mejuah-juah man agi kami pe, selamat kam manteki jabu si mbaru. Jumpa anak dilaki, anak diberu, ersehatna, tutus ate erjabu. Mbue bujur. Man mama, sehatna kam ku lebena, bage pe ras mami, sebab lit denga dua nari agi kami si man pegedangen. Mungkin kami pe anak berundu i jenda, kurang nge denga pasna ngepkep kam kalimbubu kami, tapi ula tama-tamandu ku pusuh, namun ajar-ajarindulah kami, andi gundari e terjeng bage denga kami beluh, tapi kami nggit erlajar mbereken si mehuli man kalimbubu kami, Dibata kami si teridah. Man agi kami, Wina, selamat kam manteki jabu si mbaru. Andi i bas kegeluhenndu enggo idalankenndu kata Dibata. Sebab kata Dibata ngatakenca, "Tidak baik manusia itu seorang diri." Jadi enggo buatndu keputusen la kam seorang diri. Kam enggo bereken Tuhan pendamping hidup. Kelengi Ia, berekenNa pendamping e la seri, berbeda. Jadi andi berbeda jumpa, e mungkin susah, tapi em dalanta erlajar andi kita anak Dibata. E makana dalanken kata Dibata i bas kitab Epesus pe, bagi kam ndehara, tunduklah kepada suami, bagi suami, kasihilah istrimu. Kasih e labo kasihi lebih daripada kelebihenna, tapi kasihindulah kekurangenna pe. Bage kang kam pe agi kami, i bas ketundukenndu e, labo tunduk erkiteken berekenna sura-surandu kerina, tapi tunduklah dalam segala hal supaya engkau memenangkan suamimu. Jadi na anak beru singukuri, adi singukuri ningen endah kam kuakap enggo ujung kal, enggo ndauh kal. Ngukur-ngukuri dahinna, tar ngukuri lanai inget bage ia. Jadi, bagem kalimbubu kami, Ginting mergana ras eda kam. Mungkin kam pe labo kami tandaindu, kami pe la tandai kami kam. Erkiteken aku sendiri lebe nande beru Bakti, lampas lawes, aku kitik denga. E makana bereken turang kami liasna undangen ku rumah, maka nina man silihndu, "Enda undangen erkerja kalimbubu bapa," nina liasna. E maka reh nina ukurku, andi kalimbubu mama tua, uga pe kalimbubu nandengku ateku turang. E makana rehlah aku, andi la kureh uga pe megelut pertendin nandengku beru Bakti marenda ateku. E maka bagem turang, arah eda kam, sangap kam pejabuken permen kami, sehat-sehat, mejuah-juah, cawir metua kam man penggurun kami eda bage pe ras turang kami. E makana, bagi katangku ndai, la gia kami tandaindu kal kami pe bage ka ola kam megelut, jenda nari ku pudi kari enggo merdeherna kari hubungenta turang setandan kita kari. Kami mengucapkan selamat berbahagia ya, Nang. Biarlah Tuhan yang memberkati keluarga barundu, diberkati segala usahandu nantinya ke depannya ya, Nang. Inilah kami perwakilan dari kampus STT kita, STTSU. Biarlah di hari bakam ini, kiranya Tuhan semakin memberkati keluarga barundu. Ya, terima kasih. Kataken kami bujur man bandu, kerina kam anak beru kami, anak beru menteri, bage pe anak beru singukuri, i ja i bas kerehenndu i bas ingan enda, ras kai si dahikenndu i bas kerja enda, tuhu-tuhu sangat-sangat kami ngataken bujur. Sebab adi idahndu kami kalimbubundu mungkin ndauh bagi sura-surandu, tetapi i bas pendahinndu la kuidah lit cidahkenndu i bas si e. Tuhu-tuhu kami kalimbubundu mungkin labo ngasup mbalassa kai si perbanndu mehuli e man kami ras ndungi kerja kami enda. Ras pe kami ertoto man Dibata, gelah Dibatalah ersemulih masu-masu kam kerina i bas pendahinndu nampati kami anak berundu. Tuhu-tuhu i bas e kami salut man kam, labo nindu kami uga kalimbubundu, tapi dahinndu ikerjakenndu luar biasa i bas pendahin enda. La lit kurangna akap kami kalimbubundu i bas pendahinndu. Janah pe kami ngerana man kam turang kami si Wina, tuhu-tuhu mbue ndai pedah-pedah si enggo sibegiken. I bas kalimbubuta, bage pe anak beruta, bage pe bibita kerina. I jenda pedah-pedah enda lit sitik meserna mungkin man bandu ras man banta. Tetapi enda sada hal si man banta, engkap kekelengen anak beruta bage pe kalimbubuta man banta. Keleng denga nge atena kita. Ola kari e ka bansa kam megelut. Perban kita memang mbue denga kal kekurangenta. Terlebih-lebih ndai bibita bersinget uga nina sipat beru Ginting, tendu kari je ngilu ka e. La ka teheri, adi sempat kakandu sulah Sembiring mergana e, silih kami bandu, tendu kami gang kari imbangndu turangndu. Tetapi kuakap adi kam kukira adi jelma si enggo erkiniteken man Dibata, la mungkin terjadi e. E maka peseh bagi man bibindu, aku labo beru Ginting si e nindu. La kari lang tendu njahe-njahe enda lit ka kuan-kuan labo sulah nca banci si ngempoi beru Ginting e la pasek sulah nina. Jadi kam adi bas beru Ginting bas Tuhan, enda pasti la bage nindu. Jadi man kam bibi kami, ya, kai si ajarkenndu, tuhu-tuhu tendu kami erlajar nge. Labo kari bagi si katakenndu e mis kerjaken kami, sebab kami pe nguda denga. Idahndu kap, i bas jaman gundari enda, ntah ja kam kari ertenah i bas kerjandu, ai ola kal tama-tama ku ukurndu i bas pendahi kami la bagi ukurndu. Tetapi kami ingin nge kami sempurna, ingin nge kami bagi si jelma betul-betul bagus. Jadi sekali nari kukataken adi ku ponten pendahin anak beru kami enda, adi la lit ponten 11, ponten 10, ku ponten 10. Bujur, enam sebah aku. Kami, lit kesalahan kami, kerna la kukataken kerina tenah man kam anak beru. Senda kuakui. Jadi, bagenda man kita sukut Ginting mergana, tegun senina anak kerina, nakku, mbiar aku ngenahkenca. Erkiteken aku ngasup bagi galarisa. Enda si mbiar ngenahken anak berunta. Sebab pernah ndube kubegi cakap anak berunta. Enggo nunda mentara e pe kita la sempat nina dahinta empat wari empat berngi. Idahina igengkenna udan las. Si mbiar aku, maka man kena anak-anak kami. Ya. Rajinlah kena kai tenah anak berunta e. Rehlah kena, lagi ndekah mengkulu dia mentar nina. Labo ndekahna. Asal enggo celnat, enggo sah. Ia empat wari empat berngi, kadang iorong ka, ai pe igengkenna, uga nge kita iteku, maka la kupang kali uga anak beru kami, nenahkenca kam kerina. Jadi, i jenda, dikateku sitik man bandu, Wina, nakku, mungkin bicara numpah air mata pe air mata bahagia. Mulai kamu dari balita lagi sampai kamu besar, disekolahkan, tamat sarjana, sendah ka erjabu aku pa nindu, muka erjabu. Lebih kurang perjalanan 25 tahun lamanya. Dalam 25 tahun ini sangat banyak suka duka yang kita lalui. Yang indah, yang pahit, yang bagaimana, segala-galanya. Tapi hari ini dapat satu hari yang kebahagiaan. Upah kita 25 tahun itu. Jadi satu hal yang perlu kusampaikan sama kamu, selama 25 tahun ini banyak sekali kekurangan saya untuk membimbing kamu. Karena saya bukan orang tua yang sempurna. Siapa nanti mengatakan orang tua itu sudah sempurna, dia egois. Egois. Saya orang tua tidak sempurna untuk membina kamu. Jadi, hari ini saya minta maaf sebesar-besarnya supaya nanti di perjalanan rumah tangga kamu bahagia benar-benar gitu. Jadi satu lagi, kamu jadikanlah pematang lebe rumah tanggandu Tuhan. Ai pagi ban pematang rumah tanggandu. Sebab engkai maka bage ningku. Kam pe ergejap uga kekelengen Tuhan e bas tengah-tengah keluargata. Gejapkenndu e. Ola ningku aku bohong. Banci saja bohong. Tapi mungkin hari ini kamu rasakan itu, maka saya buka sejarah 25 tahun sampai sekarang. Apa yang kamu kecapkan, apa yang diberi Tuhan, jangan kamu cari harta. Harta tinggal. Apa titipan Tuhan, itulah dipakai. Karena apa sebenarnya? Carilah yang terindah dan terbaik. Itu yang paling penting. Jadi, bagaimana ku maafkenndu kerina selama 25 tahun kita kam jabu, ai dam, maaf aku bandu. Iya.